Mejuah-juah man banta kerina. Bas minggu enda enggo ka kita seh i bas 2 minggu bagi si aturken kita, PJJ lenga kita pulung i bas sektorta masing-masing. E maka genduari ibahan kami secara virtual bahan PJJ-ta i bas minggu enda. Mari dage ope denga si benaken PJJ-nta enda, rende lebe kita. Turang ras senina, sope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab igejapken kami i bas perdalanen kegeluhen kami, sebagai kami anak-anakndu, ngasup kami tetap ernalem ras erpengendes man Tuhan. Bage pe Tuhan Dibata tetap igejapken kami. Kami enggo itepandu i tengah-tengah doni enda rikut ras tinepa si deban. E me guna kegeluhen kami mpermuliaken Tuhan. Tuhan, i bas paksa enda guna banci kami tetap ngasup nggeluh mpermuliaken Tuhan arah kerina perbahanen kami, enggo sikap kami ngaloken katandu. Pasu-pasu kami kerina Tuhan i bas negehken dingen ngaloken katandu enda, gelah terang tangkas man kami katandu, sura-surandu, guna banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Terpuji Kam, Tuhan, pasu-pasundu pe tetap jadi sikerajangen kami, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami erkiniteken man Tuhan, bage pe i bas kami ngaloken katandu i bas paksa enda. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Turang ras senina, Kata Dibata si jadi nats renungen PJJ-nta i bas minggu enda, i bas Kitab Kolose 1, Kolose 1 ayat 15 seh ayat 20. Ya. Kolose 1 ayat 15 seh 20 nina bagenda, "Kerna Kristus ras pendahinNa, Dibata la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadikenNa kerina si nasa lit. Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni. Barang si teridah bage pe barang si la teridah. ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah, kerina si nasa lit, ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana, janah i bas persadan ras kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal kulana, e me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah ia ngenca banci ngaloken ingan si mergana i bas kai pe. Arah ia me pe itetapken Dibata, ndameken kerina si nasa lit i bas dirina. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit subuk i doni bage pe i Surga mulihken man baNa. Seh jenda. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah kitab Kolose 1 ayat 15 seh 20 enda, tema si nasa lit ijadiken arah Kristus guna Kristus. Sada pemahamen teologi Kristen si jelas arah Kata Dibata si seh man banta sekali enda, bahwa kegeluhen erkinitekenta man Tuhan e me berpusat man Kristus atau pe Kristus sentris. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah Kata Dibata ijelasken man banta bahwa kerina si nasa lit enda ijadiken Dibata i bas Kristus Yesus, janah kerina pe tujunna guna Kristus Yesus. Ikataken pe maka Kristus lit, ope denga kerina si nasa lit enda enggo leben lit Kristus. Janah pe ikataken erkite-kiteken si e pe maka pemahamenta secara gereja, gereja e, e me kepalana Tuhanta Yesus Kristus. Jadi kai pe si ilakoken kita i tengah-tengah gereja, kerina pe tujunna guna Kristus. Erkite-kiteken kai? Sebab manusia si enggo ndabuh ku bas dosa, banci mulihken, iperdameken, rikutken ras kerina tinepa, e me erkiteken perdamen si ibahan Kristus. Ia enggo mereken diriNa mate i kayu persilang, gelah kerina mulihken iperdameken ras Dibata. E maka alu kata enda jelas dage erkiteken tinepa enda ras manusia enggo ceda erkiteken ndabuh ku bas dosa, maka banci ia kembali guna nehken sura-sura Tuhan, e me arah ia ngaloken Kristus, arah perdamen si ibereken Kristus man banta kerina. Dage turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka perlu dage sipahami kai kin dage tujunta i bas kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Tujunta e me si utama i bas kegeluhen enda, guna mpermuliaken Kristus. Ia. Sabap engkai Dibata nina e me si la teridah, tapi Kristus e si teridah, si enggo ncidahken man banta kerna perbahanenNa guna keselamaten i bas kegeluhenta i bas doni enda. Jadi selaku gereja, selaku kita kalak si tek, e me tujun geluhta, e me guna mpermuliaken Tuhan, mpermuliaken Kristus i bas kegeluhenta enda. Jadi, sebagai kalak Kristen, ia, adi sipake pe salib, enda tujunna kerina guna mpermuliaken Kristus, adi sitama pe i bas rumahta kerna gambar Yesus Kristus, enda pe kerina mpermuliaken Dibata, Dibata si teridah i bas Tuhanta Yesus Kristus. Sieteh memang maka ikataken i jenda, si jadi kerinana enda, si nasa lit enda, e me erkiteken Dibata, Ia me si njadiken kerina si nasa lit, e me Jesus Kristus si enggo ncidahken diriNa ibahan Dibata ku doni enda, e me si njadiken kerina si nasa lit enda. E maka, sebagai kita kalak Kristen, kita harus muji Tuhan. Kita harus muji Tuhan Yesus Kristus dingen kemulian Dibata e teridah arah perdalanen kegeluhenta. Jadi enda penting. Adi ninta ndai Kristus sentris e i bas kegeluhen kalak Kristen, i bas perdalanen kegeluhenna teridah kita mpermuliaken Kristus, mpermuliaken Dibata. Nah, enda tentu hal si harus sicidahken i bas kegeluhenta erkiniteken man Tuhan. Uga kita menghadapi tantangen erkiteken pandemi enda. Labo je erbanca Kristus la termulia, tapi tetaplah termulia gelar Tuhan. Adi tangtangna virus Delta COVID-19 enda cukup menghantam kal ku bas kinitekenta, lit kita kebenen keluarga, lit kita, ya, sakit erkiteken pandemi si erbanca cukup mbiar kal kita, e maka enggo ka banci mulihi kita ku gereja, silaksanaken kegiatan-kegiatan perpulungenta, PJJ, PA ras si debanna, tapi erkiteken enda enggo ka lit menyebar virus Omikron nina, e maka enggo ka lebe sisetop sementara kegiatan gereja i bas arti pulung si banci penyebaran virus Omikron enda, hanya di gereja si ban secara prokes si ketat, enda pe tetaplah ngasup kita je mpermuliaken Tuhan. Labo ka kita semakin lemah kinitekenta. Jadi, ya, enda enggo kasane pulung. Lanai ka banci pulung. Ah, guakinlah enda pe ninta. Labo ncidahken kinitekenta si paguh man Tuhan, mpermuliaken Kristus ndai. Tapi nintalah maka, enda ka, labo dalih. Bage kin gelahna ola ka kari terganggu untuk seterusna, sementara labo dalih langa gia pulung i bas perpulungen jabu-jabu i bas PA, tapi kami tetap ndalanken kegeluhen erkiniteken alu paguh man Tuhan. Ya, enda me si pertama akap kami menjadi penekanen arah PJJ-ta. Si peduaken maka kai ndai isingetken maka rupa Dibata la sidah, tapi rupa Dibata i bas Kristus e nge si teridah. Ia me si nepa kerina si nasa lit enda. Enda ngatakenca maka rupa si nimaksudken enda labo hanya tampilen si teridah, tapi ngatakenca bas Kristus e lit dolat Dibata. Lit dolat Dibata. Rupa Dibata enda maksudna mbabai kita ngasup nuduhken erbage-bage perbahanen Dibata si mehuli, janah kita pe ncidahken perbahanen si mehuli e, la hanya guna dirita, tapi pe guna kalak si deban. Jadi enda ka me, mari dage kita ngelakoken perbahanen si mehuli enda alu sempurna, alu mehuli, amin pe kesempurnan e i bas Dibata ngenca. Uga kin maksudna kita ncidahken perbahanen Dibata, rupa Dibata, rupa Kristus e alu mehuli, e me kita ncidahken si mehuli e la hanya guna dirita, tapi guna kerina kalak si deban pe, guna kerina kalak si deban pe. Dage enda me maka tetap nge ndai singetken i bas tahun pelayanenta 2022 enda, kreatif merawat lingkungan, tetap kita iajuk idilo guna mbuat bagin guna pekena-kena doni enda, em nuduhken perbahanen si mehuli ndai, nuduhken kiniulin i tengah-tengah doni enda. Gelah banci kita arah si e mpermuliaken Kristus. Sebab tujunta, tujun Dibata pe guna njadiken si nasa lit guna mpermuliaken Tuhan, kita pe singetlah tujunna kita nggeluh i tengah-tengah doni enda, e me guna mpermuliaken Tuhan. Jadi enda akap kami hal yang penting. Kailah si banci siban tetap contoh si sederhana, e mekapen uga kita mpesikap-sikap lingkungen enda, ikut kita muat bagin, labo encedai, tapi mpehulikenca, e tandana kita enggo ndalanken tema Kata Dibata, maka si nasa lit ijadiken arah Kristus ras guna Kristus ngasup kita ndalankenca. Adi guna Kristus ningen e, la i je guna ncedaken, tapi guna erbahan si mehuli ras guna mpermuliaken Tuhan. Terpuji Tuhan arah Kata Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, enggo idengkehken kami Kata Dibata. Kami ijadiken i bas Kristus ras guna Kristus, guna mpermuliaken Tuhan. Bahanlah i tengah-tengah kegeluhen kami, maka ngasup kami mpermuliaken Tuhan. Ajari kami, kegeluhen kami erbahan si mehuli, labo ncedai, tapi guna mpehuliken i bas tingkat lingkungan, i bas doni enda, ncidahken maka tinepa Dibata enda kerina radu ras kami itepa Dibata, guna tetap mehuli, guna banci arah e teridah Kristus ipermuliaken. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Turang ras senina, mari waktuna ka kita guna mpepulung persembahenta man Tuhan. Sanga si e mari ras kita rende. Endesken kami man bandu sada bagi pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, bere persembahen bagi. Kerina jine si aloken, erta ras pe kiniliten, sada bagin si uli, asa si enggo sikapken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, bere persembahen bandu. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe secara umum i bas pertoton doa syafaatenta, bage pe kari ku bas pertoton Tuhan, i bas nutup perpulungen jabu-jabuta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, enggo ka ipepulung kami persembahen kami kerinana anak-anakNdu. Pasu-pasu Tuhan persembahen si enggo pepulung kami, gelah arah persembahen enda pe itandai kami, igejapken kami, maka kerina si nasa lit i bas kami, e me bekas pemere Tuhan. Gelah alah bage pe Tuhan, ngasup ka kami ngendeskenca mulihi sada bagin man Tuhan, guna mpermuliaken Tuhan. Janah si lit i bas kami pe, ajarindu kami guna makekenca guna kemulian Tuhan, guna kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami i bas doni enda. Ertoto kami man bandu Tuhan, maka ngarap kami i bas PJJ kami minggu si reh enda, enggo ka kami banci pulung secara prokes i bas kegiatan PJJ kerina. Enda kerina tentu Tuhan, arah kuasandu, arah perkuah ate Tuhan, maka kepeken mereken penyadaren man kami, virus Omikron enda labo membahayaken kami, labo membahayaken kiniteken kami, labo membahayaken kegeluhen pengendesen diri kami man Tuhan. E maka, o Tuhan, ngasup kami berdame, bagi Kristus enggo mperdameken kegeluhen kami sebagai anak-anakNdu. Kami pe ngasup berdame ras tinepa Dibata arah virus Omikron enda, maka enda pe bagian daripada mpegegehi kiniteken kami ras penalamen kami man Tuhan. La erbanca lemah i kiniteken kami, tapi erbanca kami megegeh man Tuhan. Bagem pengarapen kami, Bapa, turang ras senina kami kerinana, mulai terpuk 1 seh terpuk 16, Tuhan, Kam tetap si mereken kesehaten kejuah-juahen, si mpedauh virus Omikron enda, janah pe tetap kami kerina lit bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Bage pe Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen jabu, baik i bas anak-anak kerinana subuk si ndauh ras si ndiher, Kam tetap nemani kami kerina. I bas kami ndahiken dahin, i bas kerina si ndahiken usaha, kerina pasu-pasu Tuhan, banci ka kerina erdalan alu mehuli. Arah e pe Tuhan tetap mereken rejeki ku tengah-tengah kerina kegeluhen kami, anak-anakNdu. I babo si e kerina Tuhan, alemi Kam salah ras dosa kami, gelah kami tetap metunggung ngadap man Tuhan Dibata. Tuhan, Kam tetap pengendesen kami, bagenda me, o Tuhan, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan maka ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami duri si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin.